Más de 14 milyon boto el cosa recibí el alcalde de la ciudad de Davao para na su pelea na posisyon de presidente del país y claro ya que él el siguiente presidente de la nación, que primer presidente de la nación estaba aquí na Mindanao. Por causa con el victoria, a la palestra el alegría del sumang supporters, lo mismo na Facebook o Twitter, taman baha de post, el suporta con el victoria del valiente alcalde. Lo mismo el veterano abogado supporter de Duterte na ciudad, Attorney Emilio Aquino, hindi tasapa el ngisi na cara durante la entrevista na pregunta si cosa él ta sinti este mga tiempo. Of course, we are really elated, no, with the results, especially el Zamboangueños, no, supported the aton presidente Digong. He is the first Mindanaoan president. Aw, sa kita kilay man express, no, kilay kita di alegre gani kita sa dia and since yesterday. Asigun pa kuneli, tiempo pa lang del kampanya, ya hablé con él si Mayor Rodrigo Duterte del Davao, que necesita arreglar con el paz y orden aquí na ciudad de Zamboanga y el problema del droga también. Yaman cuento también asigun si Duterte con él, el decade a plano del gobierno nacional con el ponida del railway system na Mindanao, que ta konekta con el mga syudad na entero Mindanao. I remember when he was telling me when I was during the motorcade na Costoyo di Tabla Canele, ang nakikita ko dito, people really want change. And this change, hindi se pwede habla espera-espera lang. It has to be fast, no? So we will be hitting the ground running. Now, of course, we are a little pressured considering the deadline that he gave to himself and, of course, to the team. So, asi agad kita dito ang trabaho. Más de 6 milyon boto el avante el alcalde Duterte con el LP Standard Bearer Mar Rojas a este tiempo, mientras el senador Grace Poe yaman considia en denantes pa madrugada. Albert Luna, Dateline Zamboanga.